Huijak koktwmani bisingtwi kokti salo Kumarghat bwkhasteni SDPO Gomonjoy Riyangni twidulmung bai Pesatholni Mula Bazar amchaini bolong bedekni kha jaga thaio kaijak 5000 sidi buphang tankha Pesathol thanani police. Phiyaba kebono romwi manliya police. এই বড় হয়েছে, বড় গাছটা আমরা, এই বড় গাছ আছে। Salbrumno dalbidal thana amchaio phekjaknai bijra sidi kwran manjakmani logi logi salbrumno romjakmani choya phekjaknai sidini baniya khlainairok. Haiphano kisa jorao kwbang rang puisa ajinani naharmungo o samungno yakarya sidi baniya khlainairok. Huijak koktwmani bisingtwi kokti salo Kumarghat bwkhasteni SDPO Gomonjoy Riyangni twidulmung bai Pesatholni Mula Bazar amchaini bolong bedekni kha jaga thaio kaijak 5000 sidi buphang tankha Pesathol thanani police. Phiyaba kebono romwi manliya police. Bwskangni salobo police ni abo hai raid khlaimung choyawi tongnai hinwi sakha Kumarghat bwkhasteni SDPO Gomonjoy Riyang. এটা তো থানা আন্ডারে, তো মোলা বাজার থেকে 3 কিলোমিটার ভিতরে, তারপরে বলে মনে হইতেছে। প্রায় এখানে গাঞ্জা গাছ মোটামুটি 1 মাস বা 1.5 মাস হয়েছে গাঞ্জা গাছ লাগানো আছে। প্রায় 4 থেকে 5 হাজার হবে বা আর একটু বেশি হবে। এখন আমরা ধ্বংস করবো এটা। ভিতরে এটা হচ্ছে মোলা বাজার থেকে 3 কিলোমিটার পায়ে হাতে হাতে। এটা আমরা third time, first time আমরা করেছি রামদুলার দিকে, সেকেন্ড টাইম করেছি তরেশ্বর, আর আজকে মোলা বাজার। এটা আমরা জারি থাকবো। আজকে প্রায় 4 থেকে 5 হাজার হবে, আমরা এটা কাটবো। Mula Bazar amchaio simiya, Pesathol thanani dalbidal amchaio no forest reserve thaio sidi buphang kaijak tongmani koktwma. Phiyaba buphuru tannai o sidi buphangrokno khe police, abo jorano kok sanai. এই বড় হয়েছে, বড় গাছটা আমরা, এই বড় গাছ আছে। Bureau Report, Chini Khorang.